Miss Marriage Girl, because you are not yet a married woman, Marriage Girl. Before you talk to me, eh, go upgrade your toto. Your toto too small. Come, my own puckish. E gallant. E carry weight. E carry weight. E carry oil. See how your own be like two. See how your toto be like 2 euro toto. As your toto your be like 2 euro toto. So how your baby father prick go your come be? Go your be like carrot. Why your chum this side? Abi na let me wan see that toto today. See, your toto be like wow. Iye work and get warrior o. Your toto be like my work and toto. My twins, the work and wey dey inside. As your toto your be, na so my work and toto your be. Oye twin, wene. Iye me, iye me. See, ah, see, see, man, before you talk to me, eh, you see the toto. I see, ah. Mama, go and meet Papa. Oya, go and meet Papa. Go and meet Papa, okay? Go and meet Daddy. Go and meet Daddy. Okay, good girl, good girl. See, ah, late night sleep don master you. It's after 10 now. We quick enter bed now. You know, I no wan sleep because it's still early. Eh, I'm gonna say 12, 11 now. Where you? Eh, I will hold now. Eh, I'm gonna say 12, 11 now. Where you? Eh, no cut, Mama. Eh. Today we go sleep. Now your daddy dey say nana, and I say, abeg. Nana o. See toto. See, abeg. Go upgrade that toto. That toto, e too small. Jesus. That toto too small. Go get big. Ah, now you dey talk to me. You no reach at all. If they cut my toto into two, into three. If they cut my toto into three, na one side na your be your full toto. If me your cut my own into three, one side na yours be your own. Your tio tio and my own can o ko Nora o, Nora toto gallant, e gallant pass your own. Me even Nora wey small o, e toto gallant pass your own. My own can when me your newborn and 12 una toto go dey drag. Na im go dey compare. Eh. Na im go dey compare. So imagine say toto be your take born for me, I block this idiot. Ah, toto Clifford, your attention. Eh. How you take know? You ask her where I take know. Toto wey take born for three man, na he pass my own. Na one man me use my own born for o. Toto wey take born for three man. But you be her fans, may I reply you before I block you. Me no born, I can't give my pikin to person. I can't quick go road work. I can't quick go club. Me no live life like that. I do my things before I enter house. As I start to dey born, everything over. I do my things before I start to dey born. You hear me? So me no born one. Say I born one, I can't give my pikin to person. I will pay am 50 euro. Many person dey take care of am. May I come, may I quick go club come. I no do that kind life. God forbid. Honey, eh, wetin you all show today, eh? Yours, I was not watching your video, but I was watching your comment. See comment. You are just yes on me one. E just obvious say umayo bomu go there. You never live this kind life once. So opportunity now, you just come dey happy. Say, ah, na this kind life me dey live so. Now you just come dey live now. Cause and two, do change that una bed, cause that bed too small for 12 una, cause that bed na 140, na 140 times 180. Now you dey like that. That bed too small. Even my own baby bed, e big pass your matrimonial bed. Your family bed o, my own baby bed, e big pass your own. Change that bed, abeg. As you claim you get too much money, change that bed. That bed too small. That bed na 160 times 160 times 180. E no reach 180. Family bed na 200 times 200, 180 times 200. That your own, but na 140. E no even reach 160. That bed na 140. Abeg, change that bed. That bed too small. That bed too small. They are playing here, Joe. They never sleep. Abeg change that bed, cause that bed e too small. La wo wo, cause ekene bed me na mudia. Your own no fit come out. If me put my own for new one, they will just still bend am because that your own, I can still see that your bed, that your shake head. Say a buy ayelwe na 140, 140 times 200. Now you see they use family bed for that matter. Oh, God forbid. Abeg try make you upgrade all those your tights when they show your 2 naira, when they show your 2 euro toto. Try make you upgrade because your fans they not call you say your toto come dey ground today abi wetin. Toto nuya nuya biele ne ikpie ha oga aro tore na. Oye to you can go the mana go away because when it to igbe no stay come pa that toto too small na. Toto see come out, your go see say you wan come out. No wonder because that kind toto na bad luck because e be like small pikin toto. Wo bi okan na so na if na e still fit your Musa. So egbuwe ni o fit a Musa, a Musa ne get a Musa ne get man umu yowa egbuwe ni o fit e. Igwe ma rokpa gwan wa just dey talk on my own. Okay, me no dey talk to anybody. No, since not say I never mention any name since now. I just dey talk on my own. Normal say the toto wey me see today down na 2 euro toto. No wonder the toto dey bring bad luck come for you. No dey use the toto take dey jam better better people. From two Igbo man to from two Igbo man to Musa. So three. Ha. Saba mela wa wa ke gboyo kan wa ko bia wa ko do e be boyfriend o re ake boyfriend lele we. Awa ko do lele we. Wa ke na wa be ni pie ha. Okay, wa ki o me wa be ni wa be ni wa be ni pisen. Cause when me beg e na when it when gbe my he when it when gbe my girl. No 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 be ni Musa. Ana je tight we no wa mi wo wo ye wo wo kan. Ye tini e. We na you gi wo ye wo wo kan. Ye gi we na ye. No like to know. No. Wo ye wo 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 kan. Ye tun ye cause we no ra be gallant. We no ra be gallant so wo ge. Me si. Wo ge ye na wo. E be like no, e be like wo kan toto. Ye tini e. Na we. Awa fi wi me ye ha obo pa wo wo ge ya. Jesu. They all cut my toto ito three. One part, one part na your be full toto. Na your be your two. Uwi mana gallant gbe na. Come see toto, come see. Oye pin, o gallant, o emi. Ọmọ oye, oye mi. Always run we punky living over gbe no mami no de. E kanu na muge Musa. La go upgrade, upgrade, upgrade. Upgrade, upgrade la o. Uwe we ni tun igbe me. Awo kan. Married girl, married girl toto be like your toto. Your own even puckish pass you. Your own toto, your own toto puckish pass marriage girl. Oh. It is really good. Ah, okay. Abeg una put red heart for me. Mama block pretty. Okay. Abeg if una see bad comment, yeah, our fans, our fans, you make a comment. Yeah, abeg una put red heart for me. Make I block your head. Me get out for my, me get out for my this thing. Well, Ajemi Agbo, they wear better thing because now children clothes you dey wear. You know they wear mature clothes. Let your dress e dey mature. Your dress is not mature at all. Your dress is not mature. Since you dey cho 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 cho, they say me you have a comment wey me you show your children room or show your children room. They tell you to show your children room, make they see how your children room be. So no show my yagbon ni abeg be ni ya je. Block. Abeg una dey put red heart for the comment for me. We cannot dey read comment. Comment no go without red heart. I know say na bad comment. Bella Gold, sweetheart, abeg una dey put red heart for me if you see. No no way. Na leggings she come Europe come buy na. Na leggings she come Germany come buy. I send you message. My sweetheart, I no dey go inbox. I no dey go inbox. Please, people dey complain say dem, I no dey reply them. I no dey go inbox. I feel your day. Inbox no dey 1 month. I no branch there. I no branch inbox. Abeg, una dey write me for. Please check your message. Evelyn. Evelyn, okay. See your mouth. See your mouth dey smell reach. Go sleep. Okay, na you. Okay, na you. Okay, I don see one of our fans. Okay. I no know say your ma pretty. I no know say your ma mouth dey smell reach well. And we are again, ajo. Him not a marriage girl now because he's not yet a married woman at all. You know where eje very obekie Musa kan wa aji e karo e. Iye, we agu we oni me wa go the video e kwe na wa mu we. Na ve na kwe mi, ve na hin. You be like, you say, I say to be like, come not use Nora. When Nora gallant is so egbe meti, when no, we je we owo kan. Oye fien, oye tini e. Oye ni ga comment we see your toto for ground o, see your toto for ground o, see your toto for ground. With ave 15 euro 30, 15 euro 30 no jo. Oye ni ga gbe we be like say this girl never touch money once. Be like say this one never touch money once. Ive so, ive so ami wa. Ije e wa no. Yes, ami wa. Abeg. Ebedi ni yalo ye. Je we man na no gwaru isena no wedi. 140. No say me no number. Me no. 140. Ebed oge. Where see my bed? Me get bed 140 times 200 is not even family bed. 140 times 200. Ebed no ra we digba oge. Yes, digba family bed oge. We wa won ni family bed 140 times 200. Wo ibi e ka kan wa aje e. Wo ibi e ka kan wa aje e. La owo wo na upgrade. U ya ye ye. Your tutu ero tight. La owo upgrade cause thanks for your dress. The dress mature. Address mature. Address mature. Let your dress dey mature because all those one are tutu ero tight. Agi Jenny, responsible woman. Ere ya mu egbe. That is not how to dress. Upgrade for your dress. Have a fancy way. The inyama love you way, but inya will take a correction. Say inyama na correct you way. Cause egbe ni me mi we mi e na ah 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 ah. Uma ya my girl. Uma de ya ye ye. Uma de ya ye ye. Uma de ya. Uma de ya. Ah. I'ma block this fool. Okay. Okay, okay. Oh, wait, I no dey see red dead. Man, dey put red dead for the comments now. Why am I red dead, yo? Okay, I see. Okay. Okay, Ju. Okay, okay, I don block her. If they pay her, if they pay, they say their mama toto dey ground today. Their mama toto dey ground today. Why, why? See toto. E be like your toto. Your toto even big pass her own. No one, she dey here with fake account. I'm telling you, I swear. No wonder, no wonder the toto dey bring bad luck come for her. They use that dey born for three man, four man. So okay, this one making it three. Yes, yeah. May I not call join her because say I dey first for you. This one making it Mrs. Your business. Hey, yeah, I think say na only me wan see am. Una women wey see the small toto. I say, do you cut my toto into three? Ah, abeg go upgrade. Only my toto alone, eh, na your full body. Ah, only my toto alone, na just your full body. If they cut my toto into three, they just cut am one, two, three. One side of am, na your be your full. Say e small. Yeah. Now, I say, I just I come go look my work and toto. Now I say, no, I no fit use my Nora own take compare. 'Cause Nora own solid, the gallant pass this one. I come go look on the, that one dey look me say, Mama, he be not kaka o. He dey look me. Mama, he be not kaka. Why you look? But I say, ah, na the same toto you and this woman get to work. Eh, na the same toto you and this woman get to. Na the same toto you and this woman get o. That one dey say, na say, see person, see mother of four, see your toto, see her. Na the same toto. My baby is laughing. The toto still dey there. When I go, no wonder, 'cause person wey see that one, e no go carry because every rock by river, oil no dey at all. Oil no dey. All of them don draw water. E ya siya mekwane. E ya siya mekwane. Every rock by river. Okay, you screenshot am. I don screenshot am for my fake account picture. Abeg, make we laugh, abeg. Abeg, make we laugh. If Aproko wan carry this video now, they go put it to Tony Era. I trust Aproko. They go put that to Tony Era. Yeah. Awaruwe. Emusa tota ye corner wa up here for we Musa ri wina. Kirimaka de gbera ne. Musa sit down for corner there. Dey press phone. He say Musa go work. He will be coming back by 12 today. Who dash Musa work? Musa dey your corner there. We know everything. Abeg, your fans wan know, they wan see better thing. They no wan see your cheaper shiko skin tight again. Person wey dey show off. Your wife, foolish woman. Go. Wetin this one dey write? Your wife, foolish woman, go sleep. Go asleep. Abeg, abeg, make you correct your English. Write your English wey make I fit for fit read am. Come, no fit read wetin you write. So, which one be your wife? Your wife, foolish woman, go and sleep. Abeg, upgrade for your English. You no fit write. Give your neighbor make they help you write am, abeg. Na I dey reply. So yeah, no, the English wey dey write, your wife, foolish woman. Na una no sabi write, no wan call the fool una sef for my inbox here. I don block her life. Dey talk, abeg. Abeg, mona go her page. If video still dey there, mona go look toto. I no wan mention name, but my fans, my people don already know where I dey talk to. Musa wife. That name enter. Oh, okay. You need to call see toto. Your toto. I dey send toto 12 una get o. If you don grow, no let your toto be like that o. Me big pass this one o. 'Cause as you just dey so, na so her toto be. As you just small so, the way your toto just be so, na so her own toto just be. If you don big, no let am big be like that o. 'Cause her toto too small, eh. We no need that kind toto. You carry on like your mama toto. Like your mommy, when you big, we big, so we make buff, so you carry am. You see my body alone, no say my toto too much. Hey. Hey, yeah, hey, yeah. You have to laugh at her, my darling. Hey, yeah. Abeg, your fans wan see better thing. No dey show them your skin tight again. They no wan show them your skin tight in there. Egima na lie we bo. Egbe ni ji maga akuni ma ni egbunu yo. Egbe ni ji maga akuni ma ni ma ya jo. Na gi jo as fancy now. To my husband, buy me iPhone 50 yesterday. Again, Samsung S22 don come out o. Who wan buy am for me? My toto carry grace o. Yes o, I use am born for one man. I use am born for one man. No be born, yeah, born, yeah, born, yeah, born, yeah, born, yeah. If man even leave me now, I know say na one man. All my children, all of them dey answer the same day. I no born give person say, "Emi o la me go kuyozo." Fear, I reject her for my life, God forbid. Agaya, agaya, aga, wa, wa. So before I enter house, I rock my life. I rock my life. So e tire me now, I rest. So me no dey do am half. So if I don dey born, I come see drop pikin, go back to street again. God forbid. God forbid, I reject am. God forbid. Abeg, Obi, make you buy your marriage girl, 'cause that one na marriage girl. Dem no dey count those one join married women. That your marriage girl, make you buy am better, better trouser o, better, all these better jeans. No be all those kind 13 euro tight. I reach Jenny, my name, wetin I call you sef? I reach Jenny. If you want dey show off, show off better thing. Go hotel with your children. Una wear better pajama. Una dey hotel, go breakfast, you know, go poolside, go on vacation, go different places. Show us new thing. We don tire to dey see your 140 times 200 bed. Your 140 times 180 bed wey no reach two people sleep. Una go sleep, una go hold each other. Una wire, wire the bed, wire karakwa. Honey, Obi shift, Obi shift. See space na shift. Obi shift, Obi shift na. With this, una go that bed too small. Abeg, no dey show that bed again. Say, see bed. That 140, I dare you say that bed na 140 times 200. Na that bed, I say 200. 140 times 180. At least that bed, let am reach even 140, 160, too small. 180, 200 times 200, 180 times, like this my own, na one, this my bed, na 180 times 200. This family bed. Big bed, the one we see big, but this one see the 200 times 200. That one I see family bed. But all when we go, you dey sleep for 140 times 180. God forbid. She for wear big clothes. No, she wan show off now. She go dey show. She go dey show Don Baby Toto. Don Baby, Don Baby Pussycat. Pussycat, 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 where have you been? I have been in Iyobosa leg and he cover me up. Really? Iyobosa cover you up? Yes. Pussycat, Pussycat, where have you been? I have been in Iyobosa leg and she cover me up. Which leg do you hide? Obi leg. Obi leg. Which leg do you hide? Obi's leg. And he cover me up with the 2 euro skin tight. Pussycat, Pussycat, where have you been? I've been in Iyobosa leg and she cover me up. The leg she used to born for three man, he cover it. Una wa gwe Pussycat. Una wa gwe Pussycat. As you wear that thing, you wear big polo. Big polo, all the gwe. Uwe, no, you wear 2 euro ni all the gwe. No dey expose that toto again. It's too small. La o go cause Igbo men don see and they don tire. Now don spoil this light. Oh, yeah. Igbo men, they don see those toto, they don tire. And yeah, Amazon hair, Amazon, they buy hair for better place. No be Amazon, you don buy Amazon hair, 'cause they show say bone straight, bone straight, bone straight. Umagele yo bo mu igo ke la wa, uke so abiele ni Igbo, ma de yo bo mu igo ye ye. Uke so abiele ni Igbo, ma de yo bo mu igo at all. Ya wa mi show off you so iwe mana due na gbera ne o ikhaima. O ikhaima, you be like if person dey post boyfriend, person now dey sample boyfriend, sample and sample and sample and people like us, if we all see am, we all shake head. Meaning say we don do all this one pass. My past na your present. Jesus. Jesus. Ah, same person dey live my past. Ah, ah. Three husband. My past na your present. Na you dey live now. A past in me live you gbera no wegi. Oge present lifestyle. Ogu we now. Na make I no dey feel. you see Bond Street, you go know say na Bond Street. Yeah. Like, seriously, I'm happy that someone is living my past. Like, I just say, ah, Priceless, ah, Priceless, you too much. Na your past person just dey live, so dey take am dey zagadabu, so say e too much. E pass too well. E pass too many things. Then Remaya live, Remaya live, Facebook never upgrade like this. Facebook never civilized like this. But if na for see am say na my past. I just love this light. Ah, this is sexy light. This light. You are no, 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 just pour this light. Eh? Because of una, and I got the hide the light. Una like this light. Yeah. Yeah, carry. If mama come now, you come remove am for your hand. Yeah. Oh, what not a result? Oh, what not a result, man? Why you want, you come dey flex for Europe? You come dey flex. If you want buy, you buy better thing. No dey buy 2 euro tight again. No dey buy 50 euro Bond Street again. 50 euro Bond Street. I get daily Amazon. We no dey buy Amazon here na. Better company, and I dey too. Your see some people, I just shake head. You share, you carry, you just carry that small to your carry and come and see one question to your viewers. Well, your Musa no fit talk me, you no go pursue and comot for us. Me, you no go beat am. Musa no fit talk. Musa no fit talk. Rejoice Omorege, will you get out for here? Which one be by this time? Children never sleep. Are you mad? Wetin be time when children go sleep by this time after 11? Ati alage babu munara chijo. Let's be followers come. Log even if she got a page. Keep it up. People are watching. Thank you, sweetheart. Thank you. Thank you. So much appreciate this comment. Thank you. May I block your bad head? Be your mad a mad. Your man a big fool. I don't know say your man very crazy. I don't know say your man very crazy will rejoice. May I give you a cabin? Let's see, na she pay. Na she pay o. First Igbo man no pay. Second Igbo man no pay. As you see Musa, as you see Musa now, as they leave Musa for gate. As they leave Musa for gate, now she quick run go pay. You know say as she be for that picture when you show her say see her well. They say if you ever see the marriage, said they no ever see rice, they no ever see food eat. Person wey know her reach as you see if you want cook and go pack 10 Maggi put. Our game Maggi mwe. Our game Maggi mwe, Maggi mana mwe eri eri. Now what I say, e dey her body. Say na 10 Maggi. We wan talk one word. They say the reason why she no like Fred. They no fit dey feed, Obi no fit dey go work now. They come dey buy food stuff, come take am take dey feed people. You see how stingy, how stingy. Who not the person wey dey save money small small, e no dey release, things can harder. Things dey hard well well. Na im make things dey hard that small girl well well because she's still a baby. She's still a baby. Na baby wey never know anything. Na baby wey just grow, wey never know anything. Baby wey just quick start to dey born, quick start to dey fuck. Say Obi no fit dey go work, come dey use am, come dey buy things, come dey feed people. Just imagine, you no wan feed people, na make una no need friend. God forbid. If you need to dey release hand, eh? Dey release hand, make something good here. Make something good for you. If people come now, no fit say because of food, I come dey excuse that for head. They wan come eat all my food. Make they ever eat am, make I cook. Make they ever eat am, make I cook fresh one. Na me dey. Make they eat am, make I cook fresh one. Na me dey. Amen. Oh, Emmanuel, you and your family are blessed. Amen. Thank you. Amen. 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 Hey. No get priceless. Same day we go tell put Facebook. Na wa for now. The Musa be like ass boy. See nika, no see nika wey dey wear. Three quarter wey dey reach knee wey dey wear. No give it, no give it ni. You want to share with the big boys? Musa want to share with the big boys. Musa dey try to imitate Enogie, but e no fit. Musa dey wear better cloth, trouser, abeg. Aye trouser gbon. Hey, aye three quarter. Hey, aye buluku. Hey, aye buluku. Aye jeni. Buluku ni we jola dia we live video. Oni mejo ya vie. Me dey wear dey sleep. Ma meri ma so one. You want to share with the big boys? You want to share with the big boys? You want to share with the big girl? Hey, Buluku, my wife, my wife, my wife. Now, when I'm a copy, wife will carry a ball. A wife no can be no be ever the way. Our who ever man. Awa wuye, awa wuye ma man. E wife no ka bien eva. Oga ma bo ka bien eva very o eh. E Facebook na egwe. Facebook na egwe. Don ma bo ka bien eva very o. She no dey do giveaway. Omo igori imi. Common card, you no fit share back card, share am for your fans. You do birthday, no share card, share am for your fans. Why, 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 mwene ni gori ena, why mu gori ena, why mu gori ena. Too much money, Amade. I have a driving license. I have vacation. I have hotel. I go hotel, go hotel, go vacation. Carry the children, go vacation. Wanna go enjoy. They need new environment. They need new environment. Me we not get. Let my babies very reach 5 years. 5 years. And they like to dey do am with children when they talk. In case they go somewhere, you know, if they reach school, they'll still talk and reach school. If I do am now, e go be like say, God, children, they don't know where I carry them go. Once my baby don dey talk, that's small small change wey me get. That's small small change wey me get. Weekend, ah, now they see restaurants. I will live weekend. I live. I will go restaurants. We'll go restaurants. I'll pack my babies, go restaurant. We'll go flex for restaurants. If they reach school, the auntie see they ask, they say, "Where do you go?" Go say, "Yes, we went to restaurants yesterday. I eat this, I eat that, I eat that." Yes. E go get respect well well. Their teacher go know say their mom dey flex them. No, na Benin say no luolu. Na who dey spend, dey spend. No be who get dey spend. Na who no luolu, no we olu, no luolu. Abeg, upgrade things. Men when you upgrade all those tights. Your baby, your first daughter don big. Now she need to dey wear all those tights, not be you. Pack and give am me, dey wear am, you buy better thing. 'Cause na children clothes you dey wear, omomo clothes, you no get better clothes at all. You no get better things at all. Dey buy better clothes.